Шумбра эрзянь ломань! Ушодтано, кода свал, таргочистэ, таргочинь кортамотне. Ловнотано течи седе тов Эрьмезенть апокшке пелькске. Ловнотано течи рузонь кельсэяк, те вана эссе ули истямо эрзянь эрямо пингеденть, ки совась васенцеде. Ловнотано сонзэ рузокс, истя сёрмадсть минек ваныцятне. Мон а содан седе тов карматано рузокс, а карматано ловномо, ансяк ули вейке мель ловномс рузонь кельсэ вейке кинига. Те кинигась васол ялгань сёрмат, письма далёкого друга. Тосо путозь сёрматне Орест Борисович Ткаченко, истямо ульнесь профессор Украинасо, вана сонзэ сёрмазо, сёрманзо Маризь Кемальнень путозь те кинигантень. Сон тосо ёвтни, кода ванстамс раськенть, мезе теемс эрзятненень, кинь лангс ваномс, кинь пельде саемс койтнень, лувтнень, вана те раськень ванстамонь. Зярдо мусак те киниганть, ну, монтемень, эртяно истя, ловнык сонзэ. Мейсь течи вот арсян, ули, ули бажамом истямо явомс мель арсематнень раськеденть. Косотано минь течи, кить минь течи, мезе моли эрзя раськенть марто. Течи пек ламо эрзятне пек шождасто, куроксто велявтовить рузокс. Саемс меельце кемень иень перть, кемень иетнень, вана неть кемень иень перть велявтсть рузокс кавтосядт тёжат эрзят. Те пек ламо. Мейсь минек икеле эзинек ёма истя бойкасто? Мон арсян тевесь тесэ знярыя тувталт, ванкшносынек тувталтнэнь вана. Мон арсян ламо эрзятнеде а покшкавтнить эсь раськенть, арнемавтомо арсить эсь раськеденть, эсь кельденть. Теяк а виде. Эрзя раськесь те ине раське. Мейсь мон истя кортан? Ванодо, минь 800 иеть минь эрятано эсь эрзянь мастортомо. Ордань самодонть мейле минек масторонок арасель. Минь эринек Сырнень ордасонть, Покш ордасонть, Москвань княжествасонть, мейле Москвань царствасонть, мейле Россиянь империясонть, мейле Советэнь Союзсонть, ней вана та-кодамо псевдофедерациясонть. Весе неть шкатнестэ минек снартнесть велявтомонок рузокс или тосо Московсо эрицякс. Минь ванставинек. А ней вана меельце шкатнестэ минь пек бойкасто ёматано. Мейсь истя? Мезе минек кирдсь зяро пингеть? Минек кирдсь эрзянь келесь, минек кирдсть койтне-лувтне эрзянь. Те ульнесь а шожда. Империясь снартнесь седе бойкасто, течияк эзь стартне велявтомс минек рузыявтомс. Ансяк теке те вана процессэсь ульнесь а истямо эрязо, кода ней. Мезе полавтовсь? Мезе, мейсь, мезде пели Московось? Ну, раськетнеде меремс истя пек ламо. Московось масторось сюпав, улить ламо ушманвийть, тосо ФСБ-ть, КГБ-ть, мезть. Мейсь минь сонензэ а эрявдано, аволь ансяк а эрявдано, сон лови минек ятокс. Ну, те эрьва империясь истя снартни, ансяк вана мейсь меельце иетнестэ. Мон арсян, Московонь империянть меельце вана Союзонь, Советэнь Союзонь каладомадонть мейле стакачинзэ улить. Мейсэ те сюлмазь? Зярдо Советэнь Союзось каладсь, республикатне, вана те вана вейсэндявкс, вейсэндязь, так-коли вейсэндязь республикатне, сынь тейсть эсь масторт. Казахстан, тосо Балтиянь мастортнэ, Украина, Грузия. Течи кияк, кияк а снартни, а бажи велявтомс Советэнь Союзов или пурнамс сонзэ омбоцеде. Ансяк вана рузонь масторонть истямо ули идеязо фикс, те прянь сэредема, сынь арсить вана эряви велявтомс Советэнь Союзось вийсэ, тортингесэ. Нама сонзэ мезеяк а лиси. Ансяк тень пингстэ сонензэ, сонзэ каршо ули виесь стямс ансяк минек раськетнень: татартнэнь, башкортнэнь, чуваштнэнь, удмурттнэнь, эрзятнень, мокшотнень. Секс меельце шкастонть сон истя капши минек прядомс минек раськетнень. Мезде сон пели? Меельце шкастонть раськетне, ламо раськеть велявтовсть политикань нацияс. Мон арсян, эрзятне течи аволь нация, ансяк эрзятне течи раське. Мезе минек а саты улемга нациякс? Те, нама, эсь келесь, эсь эрзянь мельтне, эсь эрзянь эрямопингесь, улевель кинь ледстямс, улевель кинь лемтнень кундамс. Теде башка, те раське, седе башка вейсэнь вановкст пертьпельксэнть лангс, вейсэнь политикань вановкст, вейсэнь позиция, вейсэнь политика. Те вана теи раськенть нациякс. Теде пели Московось. Мон арсян, Московось теде башка пели вана мезде. Сон чарькоди, сонзэ теке а кирдеви истямо покш территориясь, сон теке карми каладомо, сонзэ ули покш мелезэ каладомадо мейле стявтомс седе тов молиця Россия та-кодамо. Ну, вот вадря рузтнэ теде кортыть. Ну, те меельцесь, мезе монь мелявты, монь мелявтыть эрзянь тевтне. Кода ванстамс эрзя раськенть, кода кастомс эрзя раськенть. Те таргостонть Львов ошсо ледизь Ирина Фарион, истямо профессор ульнесь, филолог, превей ломань, превей ава. Ансяк те ломаненть лангс ваныть, кода меремс, лиякс. Украинасояк лиякс ваныть, а вейкетьстэ меремс истя, а вейкетьстэ. Пек кежейстэ ваныть Россиясто. Ловнан течи эрзятнеяк истя кежейстэ сёрмадыть Ирина Фариондо. Косто те саеви? Мон арсян, те вана мезе теевсь. Эрзятнень течи вановкстнэ рузонь. Рузонь вановкстнэ, рузонь интерестнэ, рузонь позициясь, весе рузонь. Те а виде. Мейсь а виде? Ванодо, моли тортинге. Эрзятнень лангс кияк эзь каявкшно. Мезекс те тортингесь эряви рузтнэнень, кияк а чарькоди. Те тортингесь эряви ансяк Путиннэнь, тосо вакссонзо аштицятненень, сюпав ломантненень. Ансяк теке эрзятне весементь лангс ваныть кода рузтнэ. Мейсь истя теде башка так и арды. Мейсь теде башка ванодо а содамодонть. Мейсэ сайсынек чирьке, чирьке ютксо чумозо Ирина Фариононь. Сон ломань, эрьва кодамо асатыкс марто. Ансяк тень пингстэ сонзэ ули гипервечкемазо эсь раськентень, эсь раськень вечкема, мелявтома. Сонзэ сэреди тесэ, сэреди. И секс сон свал кортась келень идемадонть, раськень идемадонть. Те ламонень а вечкеви. Теде башка а вечкеви вана мезесь. А вечкеви, зярдо так-олинь, такинь улить виензэ ёвтамс эсь валонть, эсь меленть. А вана лия ломанесь пели тень тееме. И вана те пелемась, те течи сиядома, мон арсян, таго мезе, сон касты кежть. Лиясто неть вана рузонь вановкстнэ эрзятнень, ну, сынь дивазевтить. Мон ёвтан кавто вана неть невтемакс кавто, кода меремс эрзякс, историят, конатнень мон содан. Так оли Кирдя, Ростислав Мартынюк, сон ламо артлесь, ульнесь Мордовиясо, сон вастовкшнось Доронин марто, Александр Доронин марто. И вана сынь кортасть, кувать кортасть эрьва мезде, эрзянь тевтнеде. А мейле Александр Доронин истя вана тарги тосо цигарка, кевкстни Ростиславонь. А вана скажите мне, почему вы нас не любите? Ростислав кевкстни сонзэ, кого вас? Ну, нас, русских. Ростислав мери, мон абунгадынь. Ну, те Доронин, сон эрзя. Кевкстни, почему вы нас, русских, не любите? Те васень те вана истямось невтема. Омбоцесь, весть мон кортынь эрзя марто, сон те эрзянть покштянзо ледизь, те эрзянть покштянзо, ну, покштянть лелянзо панизь концлагерьс, сон эзь велявто тосто. И вана минь кортатано мартонзо, а те эрзясь монь кевкстни: ёвтак монень, а тосо тынть бандератне пек лепштить? Мон сонензэ мерян: истя, ялгай, истя кежень састь бандератнень лангс. Содат мезе, монь арась мелем чумост нолдамс. Вана зярдо сынь сакшность Эрзя масторов, зяро сынь ломать эрзянь чавсть, зяро изнясть эрзянь ломать. Ялгась чатьмонесь, тосо 5 секундат. Мейле мери: тон дураскадыть? Бандератне зярдояк эрзянь масторов эзть пачколе. Мон мерян: а кода эно, а кие чавизе вана покштянть, лелянзо кие концлагерьс панизе? Эрзясь мери: те коммунистнэ теизь. А кие тонеть ёвтнесь Бандерадо? Коммунистнэ ёвтнесть. Вана эрзятне, ламо эрзятне саизь рузонь вановкстнэнь, рузонь позициясь. Те а пек вадря. А минек улить истят ломанть, конат кортыть а истя, кода весе? Улить. А минь содатано эйстэст? Мон а содан. Мон арсян, ламот а содыть теде. Ледстинь, кода Маризь Кемаль кортась: кавто кельть, кавто раськеть. Минек эряви автономия. Сестэ эрзятнень манизь, сестэ манчизь. Мерсь, вот федерация, рузтнэ тейсть федерация, тандавтызь весе чеченецэнь каршо войнасонть. Алтасть эрьва мезе, алтасть кирдий кельть. Те манчема. Мезеяк теде течи эзь кадово. Течи улить ломанть эрзянь, конат сёрмалить эсь меленть. Сынст тень кисэ кирдивиесь рузонь штрафт максы, тень кисэ кирдивиесь саи пижевене, саи удома таркасто ФСБ-с, кода сёксня. Ней одов тердить, атятнень тердить, одтнэнь тердить. Мезде пели истямо покш мастор? Эрзятне ютавтсть промкс. Промкс эстень масторсо. Те промксонть ули резолюциясонзо тешкстазь: эрзянь келесь, эрзянь раськесь идеви ансяк эсь эрзянь масторсо. Ульнесь ёвтазь: минек тёкш мелесь эрзя масторонь ставтома. Мейсь истя, кода мельть радикально, кардинально? Ну, арасть лият кить. Ванодо, стявтомс эсь эрзянь мастор те пек стака. Эрявить ламо шка, ламо ломанть. Те, кода Ленин кортась, архистака, да? Тень лангс апак вано ули истямо арсема. Кода лиякс ванстамс раськенть? Шождасто. Шождасто сон ванстави кирдивийсэнть. Вана истя. Эряви велявтомс школатнес эрзянь келенть, эрзянь кельсэ тонавтоманть. Нилеце классонь видьс истя ульнесь. Теде ламот а содыть. 1930 иетнестэ истя ульнесь. Ловнынк Цыганкинэнь биографиязо, сон сисемце классонь видьс тонавтнесь, макссть сонензэ весе предметтнэнь, весе дисциплинатнень эрзянь кельсэ. А мейле 37 иестэнть, зярдо вана изнизь те весе минек интеллигенциянть, рябовтнень, лиятнень, леднизь, пансизь, весе пельсть каршо вал ёвтамо те эрзянь келенть ёртызь школастонть. Ней онкстасынек. Ве ёндо те тееви шождасто кирдивийсэнть, вана истя раз, тейсь, эрзянь келесь школас велявтовсь. Тонавтома программас путозь, келесь тонавтыть, келенть содыть, раськесь касы. Те шожда. Стакась те стявтомс эсь эрзянь масторонть. Кирдивиенть арась мелезэ теемс шожда тев, сон панси сетнень, кие анок тееме стака тев. Тень пингстэ сон ки соды мезть корты. Ванодо, мон вана ловнан, келя, вана те эрзя раськень айгемантень пандыть ярмакт, тосо Госдеп, тосо ки соды мезть, Англият, мон а содан, Эстоният, Украинат. Ялгат, минь киньгак а эрявтано. Арасть ломанть, конат анокт максомс ярмакт эрзянь тевентень. Минь весе тейтяно эсь ярмак лангс, весе тейтяно эсь вийсэнть. Мон арсян, минек весе ули вадрясто, ансяк вана тердян весень, кие мезе машты, ванстомас, идемас эсь эрзянь келенть. Кие машты валморот сёрмадомо, сёрмадодо эрзякс, путодо сынст инеалтымантень, ловнодо сынст, кадык вадрясто, а вадрясто. Мон вана моран берянь вайгельсэ, мон лован, те проблемась кунсолыцянть, аволь монь. Тыньгак истя тееде. Вана ютавтан неть сримтнень. Мон кеман, минек улить од ломанть, конат мондень парсте, вадрясто содасызь эрзянь келенть. Тееде стримт эрзянь келень тонавтомань. Тееде та-кодат серият. Мон энялдан. Минек лиси те весе, зярдо минь вейсэ кильдевтяно те тевентень. Ялгат. Зярдо минь карматано ледстнеме эсь эрямо пингенть, зярдо минь карматано кундамо лемтнень, теяк услой раськень касомань. Содамс, кие минек эрямо пингесэнть ульнесь ине ломань, а минь кинь течи содатано? Весе кекшезь рузонь историясонть. Ну, кие-кие соды тосо Кузьма Алексеев, Несмеян Васильев, Рябовтнень. А зярдо кевкстямс седе тов, Москов Малков, теде кияк а соды мезеяк. Ловнотано, кунсолотано. Вана истят кежть-иля кирде. Те аламодо мон арсинь течи, знярыя эрзят сёрмадсть те вана Фариондонть. Кода меремс, эрьванть тевезэ, эрьва масторонть эсензэ ине ломанензэ. Ванодо, Украинань ули Бандера, ули Шухевич, ули Фарион. Неть ломантне лововить Россиясо ятокс. Россиясо лангозост кежть кирдить. Ансяк тень пингстэ, вана саемс, Россиясо ули Суворов. Мон арсян, ламот эрзятнедеяк ловить сонзэ героекс. Те ульнесь каратель. Те ульнесь каратель. Вана сёрмадынк англань кельсэ, немецень кельсэ сёрмадынк Суворов, Варшава, чавиця. Ванынк, 20 тёжа ломанть чавсть рузонь ушманвийтне Суворов марто. Ногаецтнэнь сынь кардызе Суворов, чавнось аволь ушмант, весень. Пугачевонь зяро кепсетемась ульнесь, Суворовонь ушмантнэ зяро тосо чавсть ломанть, минь теде а содатанок. Зярдо вана мезе ульнесь Польшасо, минь содатанок мейсь лия мастортнэсэ сёрмадозь теде. А мезе ульнесь минек таркатнесэ, кияк течи а соды, кона минек изнясь. Зярдо мон ёвтнян, кода минек аватненень, эрзянь аватненень эзть максо оршамопельсэ якамс, эсь оршамосо якамс. Тон содат теде, эрзя ломань? Минек эрзянь аватнень чавсть тень кисэ, а якамга эсь палясо. А мезть чарькодят? Ну, рузтнэ нама мерить, вы там червячков собирали, дикие люди. Ансяк, зярдо эрзянь авась моли, вана те эсь палясонть пангонть марто, пулай сонзэ, чоледи моли, мазый, сэрев, мештезэ икелев. А тень пингстэ вакссонзо ашти рузонь боярыня сарафансо. Те рузонь боярынясь сарафансо неяви теке, ну, кардазонь тейтерь та-кодамо, дворовая девка. Секс вана минек эзть мере оршамопелень калемс. Покшкавтнетяно эсь эрямопингенть, ловнотано, вешнетяно. Ялгат, весе минек лиси. Эно, кежть илядо кирде. Мольтяно, тутан, мольтяно седе тов, ловнотано те вана эссе, а синдевить раське рузокс. Сече ловнотано Пугачевдо, ловнотано Несмеяно, Кузьма Алексеевде. Значит, панжса. Пельксэнть лемезэ Пугач. Ловнан рузокс. Зярдо кармить та-кодат комментарийть, карман кортамо эрзякс. Осенью 1773 года началось восстание яицких казаков, быстро охватившее Оренбургский край, Урал, Прикамье, Башкортостан, часть Западной Сибири, Среднее Поволжье. До сих пор страна не знала столь большого социального протеста. Пугачев в своих манифестах и указах обращался к казахам, башкортам, ойратам, татарам, казакам, рабочим, крестьянам. Манифесты и указы содержали обещания земли и воли. равенства народов и вер. Истя ульнесь. Повстанцы получили поддержку крепостных и ясашных инородческих крестьян Прикамья и Поволжья. Но в военном плане армия Пугачева не могла соперничать с регулярными войсками. Казачье ядро восставших таяло в боях, большинство башкортов не желало следовать за Пугачевым в его походе на Волгу, а крестьянское пополнение не имело ни боевого опыта, ни оружия. В 1774 году, после поражения в ходе трехдневной битвы в Казани, Пугачев переправился на правый берег Волги, где в результате манифестов о вольности его поддержали многочисленные крепостные крестьяне Казанской, Нижегородской, Московской, Воронежской и Астраханской губерний. Но в июле 1774 года Екатерина II воспользовалась завершением войны с Турцией, отправила на подавление восстания регулярные войска во главе с генерал-аншефом Паниным. Емельян Пугачев вместе с соратниками был казнен в Москве в январе 1775 года. Восстание еще долго точилось до лета, восстание еще точилось до лета этого же года. Безусловно, среди пугачевцев были эрзяне тоже. О чем подумалось, вспоминая неудачное восстание Емельяна? Вот когда в июле 1974 года Пугачев потерпел поражение в Казани, и его десятитысячная армия была разбита, вот тогда он с отрядом численностью чуть более 500 человек переправился на правый берег Волги. Очень ярко этот период охарактеризовал Пушкин. Пугачев бежал, но бег, цитата, Пугачев бежал, но бегство его казалось нашествием. Никогда успехи его не были ужаснее, никогда мятеж не свирепствовал с такой силой. Возмущение переходило от одной деревни к другой, от провинции к провинции. 27 июля Пугачев вошел в Саранск. Его встречал не только черный народ, но и духовенство и купечество. Мордва, чуваши, черемисы, цитата, перестали подчиняться местному начальству. За день до этого саранская власть, воевода, подполковник Василий Протасьев с помощником и секретарем убежали в окрестные леса. Вместе с ними многие другие чиновники, дворяне и купцы. Вы знаете, вот так же будет, когда в Саранск, Казань, Уфу и другие столицы подойдут национальные батальоны Легиона Свободных Наций. Так будет. Подавление восстания Емельяна Пугачева привело к новым волнам миграции эрзян в южном и восточном направлениях. В конце XVIII века эрзя достигли Урала, Сибири, Каспия и Украины. Как можно дальше от Москвы? Скорее всего, именно тогда большая группа эрзян снялась со своего Терюшевского края и направилась на Чигиринщину. Те места становились убежищем для многих беглецов, потому что царские власти туда не дотягивались. Может, отсюда и села с названиями, похожими на эрзянские: Худолеевка, Кудулей, Тиньки, Тинге, Трушевцы, Терюшевцы и Мордва. Истямояк веле ульнесь. Те велесь мейсэ ульнесь лемдезь лиякс, ансяк минь якинек Чигиринс баягине марто, сестэ Александр Солодар сёрмадсь кинига, киниганть лемезэ Мордва, ну истя веленть ульнесь лемезэ Мордва, и минь молинек тозонь Лена марто, ульнесь тосо культурань кудо, совинек, кортамот ульнесть, кинигадонть ёвтнемат, а вана мезе, кодамо мелесь ульнесь, кодамо истя Ленаньгак. Сон мери, ну теке минек ломатне, вана чаматне истят, чаматне эрзянь, истямо вана ульнесь тев. Седе тов пельксэнть лемезэ Инязор Кузьма, следующая часть. Конец столетия для Москвы был временем победоносных реляций и праздничных салютов. Кортамось кемгавксовоце пингестэнть, кевейкеце пингеденть, 1800 седе тов. Это торжество самодержавия. Хотя уже доходили новости о французской революции, о польском восстании. Для эрзян, как и для других оккупированных народов, изменения происходили только к худшему. Были новые случаи восстаний против власти, но большинство таких попыток тщательно вытерто из истории. То, что сохранилось, это не заслуга русских историков, а скорее их недоработка. Эрзяне, уже известные нам Терюшевской волости, были крепостными. Режим вообще был бесчеловечным, а в отношении эрзянских крестьян эта бесчеловечность достигала крайностей. В начале лета 1804 года жители сел пришли в полное изнеможение от гнета помещиков, попов и администрации. Обессиленные люди перестали выходить на барщину. Управляющий имением начал угрожать крестьянам избиением. Но он забыл или не знал, что перед ним дети и внуки участников восстания Инязора Несмеяна Васильева. Управляющий был растерзан на месте. Эрзяне разгромили барскую контору, сожгли документы. Затем вышли на поля, собрали урожай и забрали себе. В ответ на это правительство посылает военный отряд для подавления восстания. Но отряд был встречен еще на подходе к селу и уничтожен. Власти перешли к другой тактике. Начали посылать маленькие диверсионные группы, которые вылавливали руководителей восстания, не трогая других. Но эрзяне не успокаивались и продолжали готовиться к сопротивлению. Люди провели озкс, моление, где был избран Инязор Кузьма Алексеев. Было проведено несколько собраний, нелегальных конференций, куда съезжались представители эрзян из других уездов и губерний, в которых также хватало недовольных московскими властями. Обсуждалось, каким образом избавиться от русского ига. Высокую активность проявляли женщины, особенно недовольные поповскими преследованиями эрзянских обрядов, ибо христианизация меняла отношение мужчин к женщинам. У эрзян никогда не было пренебрежительного отношения к женщине, напротив, ее уважали и берегли. Те вана мезе мон ёвтнинь эрзянь оршамопельтнень канднемадонть. Теде башка ульнесь полавтовсь цёратнень вановксось эрзятнень ёнов полавтовсь. Карминек лиякс ваномо сынст лангс. Те вана рузонь культурась. Дальше рассказывать о том, как развивались события, нет возможности, потому что странным образом документы о событиях 1804-808 года исчезают, и московские историки переносят нас сразу в 1808 год. Мезе ульнесь неть вана ниле иень перть, кияк а соды, вант, те прявтонть тосо управляющеенть прядызь, а ёвтневи, кода тень кисэ кардызь ломантне, ниле иеть ёмасть. Власти, 1808 год, власти открывают уголовное дело против Кузьма Алексеева, обвиняют его в сектантстве, в лжепророчестве. На одном из молений большой отряд солдат арестовал Инязора Кузьму и совет старейшин восставших. После этого начинается пропагандистская кампания, попытка придать восстанию религиозную окраску. Кузьма Алексеева начинают называть Кузька мордовский бог. Сегодня утверждают, что так его называли сами эрзяне, но это откровенная ложь. Вышло в газетах целый ряд статей, в которых наемные писаки рисовали Кузьму как сектанта, пытавшегося ввести людей в заблуждение. Была издана брошюра под названием «Кузькины ереси». Это было попыткой сформировать общественное мнение необходимой власти. Вот ванодо, ульнесь покш мель невтемс сонзэ та-кодамо превтеме ломань. Ванодо, превтеме ломанькс кулялопатнесэ сёрмадовкс сёрмадыть, брошюра нолдасть, цела кампания анокстасть. Но в приговоре было четко определено, за что именно судили Инязора Кузьму. По пунктам. Он требовал освобождения эрзянского народа, отмены крепостного права и оброка для эрзян, предоставления эрзянам права носить национальную одежду, жить по своим обычаям и правилам. И эти правила должны быть обязательными для всех жителей Эрзянь Мастор. Истя ульнесь сёрмадозь, так было написано у него, то есть там в допросных листах. Суд, состоявший из великорусских, не, в решении суда, извините. Суд, состоявший из великорусских помещиков, установил, что он является главой национально-освободительного движения и приговорил его к избиению плетьми и ссылке в Сибирь. Исполняя приговор, нелюди изуродовали Кузьму и его едва живого отправили в ссылку в Иркутск. Сегодня его пророчество вызывает улыбку у русских. Цитата. «Народы оденутся в эрзянские платья и станут такими же, как эрзяне. Иисус Христос не Бог, а чин, и чин этот будет свергнут. Ударит 12 раз, и солнце взойдет на западе, с запада придут спасение и воля». Конец цитаты. Мы не знаем, на каком языке проводились допросы. Говорят, что допросные листы исчезли, но мы знаем, что он имел в виду. Придет время, и народы Эрзянь Мастор будут говорить на эрзянском языке и жить по законам Эрзянь Мастор. Верить эрзяне будут в Инешкипаза, а не в Христа. Мы не согласны с цитата была. Мы не согласны с этим, потому что вера является личным делом каждого. Но в то время Инязор Кузьма считал так. Последнее утверждение очень интересное, даже мистическое. Вот допросы велись в 1810 году. Через 2 года после этого состоялся поход Наполеона на Москву. Именно тогда, когда ударило 12 раз. Это для московитов та война была отечественная, а для порабощенных народов это было помощью и спасением. Но не сложилось. Скорее всего, потому что таких, как Инязор Кузьма, было еще мало. Пророчество Инязора Пургаза на это время оправдывалось. Шло время, когда нас пытались превратить в другой народ. Те минь прядынек ловноманть пельксэнть, седе тов карматано ловномо сы таргочистэнть. Ней ловнотано Эрьмезенть 39-це пелькс. Кие кунсолось, содасызо те мезде тосо кортамось, Эрьмезень мештесэнзэ кайсь вечкема Котовань тейтерь, Котова тейтерентень, мокшонь тейтерентень, Пурейшань тейтерькась ульнесь. И вана Пурейша нинзэ марто эрьва кода манчить сонзэ. Ансяк тёкань сюрыне эряви карень ардтнеме, мейле штери сурень штердеме, мейле сась та-кодамо хан, конась кармась чиямо Котовань. Вана ловнотано седе тов. Пансизе Эрьмезь ханонть виензэ ды совась таго Пурейшань кудос. Совась, сюконясь кода эряви. Эзь кенерть Эрьмезь валонь ёвтамо, тензэ Пурейша кармась кортамо. А шкастот тон сыть, иесь эзь юта. Эзить макст монень парсте арсеме, тондеть мейле мон ансяк кенеринь лисемс кардазов, сельгемс масторов. Мезеяк эзь мерь Эрьмезь сень каршо, синдизе ансяк локшонедензэ кеншка лисемстэ. 14-це пелькс. Ансяк лись Эрьмезь, совась атине. Кургонь сювордазь ютась каштансто. Апак сюконя эзем пряс озась, судонь кепедезь кармась кортамо. Коданя истя, сыре Пурейша, мень апаронь кис ханонть покордык? Сельме ванозь тон сонзэ чавовтык. Кезэрень пингень пиже кеж пандыть. Истят апарт тевть ломанть а тейнить. Карминдерят тон истя тейнеме, вейтень-вейтень мон пейть ловносынь, кавтонь-кавтонь сынст кургстост таргсесынь, кавто коморгат мейле кайсесынь ды ловнок эйсэст сельметь полгарнямс. Сельметь полгарнить, мейле чарькодят. Мейле чарькодят, мезть мон нококснян. Тон а тевть теить, ханонть покордык. Улевельгак тонть ёжот сатышка, максовлик тензэ мазый тейтереть, путовлить питне сырнень пандошка, питненть саевлик састо коскставлить, лововлить мейле зяро тонь чондат, те ярмакт. Парсте лововлить, превсэть каявлить, мезе сынст эйсэ тонеть рамави. Кучовлить ломанть эрзянь масторов, ютавольть тува кучозь ломантне, кортавольть тосо тондеть салава, максовольть сият эрьва эрзянень. Алтавольть сырнеть кинень эряви. Мейле пурнавлить тонсеть мокшотнень, весе саевлик ханонть оесканть, ютавлить мартост эрзянь масторга, кравтовлик тосто ёжов пургасонь, молевлить мейле минек чинязнэнь, ёвтавлить тензэ ансяк сень ланга, сенде мейле тонь рузонь чинязось кармаволь эйсэть лиякс ловомо, лиякс ловомо ломанькс путомо. Меревель тонеть стака каявксот эрзянь лангс путомс. Кавто рашкт потась сыре Пурейша. Пряпотмозонзо чова гуй совась. Иля пек арсе, мери атинесь. Теветь а лисить, кисэть пшкадтяно. Рузонь покшодонть кие а пели, минек вийденек кие а сорны. Пелить мокшотне, сорныть половецт, а эрзя ланга корткамскак а мезть. Вана те таркась, ялгат, самай се, конань кисэ Яков Кулдуркаевень макссть 20 иеть улемс концлагерьсэ. Сон невтизе, кода се шкатнестэ вот неть князтне Москов ёндонь тургавтсть эрзятнень, мокшотнень, ялгаксчисэ эрясть хантнэнь марто. Вот те видечинть кисэ сонензэ макссть 20 иеть, пекстызь сонзэ, Яков Кулдуркаевень. Муинк те книганть, энялдан, муик те книганть, энялдан, мон свал човоряван, минь кортынек, эряви кортамс ве ломаннень, кода Ваня мерсь, эрзясь, мон ськамон ванан, а тон мерят тынь. А мон ськамон ванан. Вадря, карман кортамо тон. Муик те книганть, эрзя. Мон арсян, сон ловнови пек вадрясто, вана те Эрьмезесь. Седе мазыйстэ ловнови, седе шождасто ловнови. Саемс Масторава седе эчке, седе ламо тосо эрьва мезе сёрмадозь, ансяк сон стакасто ловнови. А вана Эрьмезесь ловнови, моразь ловнови. Вадря, сёрмат монень, мезе, конат валтнэ тонеть эзть чарькодеве. Терди ялганть сы таргочистэнть эрзякс кортамо. Эряви ламолгавтомс минек каналонтень сёрмадстыцятнень, теяк миненек эряви. Вейсэ идесынек эрзянь тевенть. Вастомазонок, ялгай. Шумбра ульть. Весе ули вадрясто. Вана ули истямо мель ильтямсто, зярдо туи ломанесь эли лия ёнга кавто ломантне туить, лия киява, эрьвась эсь киява туи ломантне, меремс аволь вастомазонок, меремс вастомазонок Эрзянь масторсо. Валске Эрзянь масторсо. Валске Эрзянь масторсо. Истя ули? Валске Эрзянь масторсо.